Leiba amada yamna lairaba matai manau ama leirame makhoi animak sufam nongpham amata leitabana yamna toina chara henba haibadu oirame ayama matamda migi lukhasa gung khunduna sabana matai manau asege hingbagi upai haibadu oirame mamai thangdade asumna wa tanarame makhoi animak ningthogi konungda satuna ningthogi minai oirurasi hainarame Liklana maning makhatamna sanaba matam korogi masek mangana malem sinba thungna yenba horpo matam asida matai manau adu iru maithajaduna numidangdagi ising yawm ama phawba taraktabage saram sadanaba adu kharadang oirabasu koknabagi damakta masi lengdriba turengi ising adu khojok kanduna thakselaga konung maike tamna laklame konung yorabada thongapo makhoi mayam sangduna konunggi sanathong achauba adu hangnaba haina laknarame sanathong hek hangba loibaga matai manau asina brap konung manungda sangsilakpa ubada thongapo makhoi mayam sangduna karem kathainabagi mawongda noksinbirame mayam dugi marakta amana asumna amok minong mapung phalage haibagi matagum mathoi haplame numit phawba masak uphatre masidabo bikha niba laklisibo ining thaunaga sauringai matam oirabadi bikha phangbagi wasidi thampu thongko adu ikai khangdana hingadabagi sarok ikai khangdabagi khangdaba tasena khanglurano phorpadana suthaba ama oiraba nafi adu lautholaka sorok lamjawda thabadi soidre mahaki wahai adu tabada mayam adu amuktada wa launa nolame tusor manjona na hingliba matai manau asidi mamitta mapi ira hau tumina adum sangsinke aduga makhoi ani ningthogi irujafam lomda laktuna masi amada tumina tasenduna phamduna leikirame bikup kharagi matungda ningtho adu magi irujafam tamna lakpada manjunaraba sekhairaba fijon selaba matai manau ani du urubada ningtho adugi tingthokna saubi haibadu hek oikirame ningtho aduna sauna hairaklame kana lei motai Sudainarabi ani asi masam lakna singduna ina asida purau yahorapa asida makhoi anina aigi afaba mangkon pumba manghale haina hairame ningthona haibagi tung inna ningthogi nagyek tungda leirba manai kharana matai manau dugi manakta sangsinduna masam lakna singlaga ningthogi mamangda khompakna kauduna yamna minungsi leitana intobirame ningtho adusu yamna sauna matai manau aduda matena season birame aduga asumna hairae ani asi kaisum sangda thamjilo horen makhoi animak phasi tawduna harkadabune haina hairame ningtho adugi yathang banglabada menungsi leitraba manai singduna upai leijatraba matai manau adubo so laktuna singlaga kaisum sangda thamjilame tasengbadi ningtho asi yahorappada amon akai urabade manggon oide haina matam chupada thajaba oibana ngase lairaba matai manau asida asu yengthiribane ningtho adu iru maithajaba loira phawba masa adu leifam safam khangdana pangsawdo sawningduna leirame asawa adu asum phathaba ngamlaktabadage mihal punglonda laklame mapam adaida leiramba manai sing aduda kaisum sangda phaduna thamliba matai manau adu puthoraktuna phasi tawnaba hairame aduga ningtho adu mafam sana phamduna leikirame manai sing aduna matai manau adubo singduna puthoraktuna phasi tawnaba sem sakirame tanja aduda nupa aduna adaida leptuna leiriba manai amadagi tamulaga ningtho tamna langlai adubo ningthogi manakta ningthogi sana thaknaba puduna lagliba manai nupi adugi mangakta taaduna lengduna sirame matau asida mayam adu siduna leiriba nupi aduda yengnaramaga phasi tawnaba amuk sem sakirame ningtho aduna siriba nupi aduna ningthogi sana thaknaba purakhiba haidoktuna tariba sana thaknaba singdu haudong ama sanglakuna saba urame adubo haudong adu khudak aduda mathwai tharame adu ubada ningthona matai manau nidu halanu haina laurake ningtho adu hawatuna makhoi anigi manakta
ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯈꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯇꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫